Assalamualaikum. Sudah beberapa minggu ini cuaca tidak bersahabat. Pagi panas, sorenya hujan. Oju batuk-batuk sudah 2 hari ini. Makan, minum, pup dan pipnya normal, tapi tiba-tiba batuk. Saya kira Oju mau muntah, tapi gejalanya beda. Koli nggak ada gejala batuk, tapi sedikit demam. Makannya harus disuapin, dan kayaknya kedinginan. Ketika kucing mengalami batuk, bisa jadi kucing sedang mengalami alergi. Ketika kucing mengalami alergi, dapat membuat sistem kekebalan tubuhnya menjadi sangat sensitif terhadap beberapa zat yang masuk ke tubuhnya. Zat yang sekiranya menyebabkan alergi ini bisa masuk melalui pernapasan atau ketika kucing memakan sesuatu. Ada beberapa cara yang bisa dilakukan saat kucing cat lover mengalami batuk atau pilek, di antaranya rajin membersihkan bagian mata dan hidung kucing, waktu istirahat kucing cukup, kucing lebih baik jangan dimandikan. Suhu tubuh kucing dijaga agar tetap hangat. Oju dan Koli saya pakaikan baju anak saya. Rajin dijemur di bawah sinar matahari pada pukul 8-9 pagi, cukup 10 menit saja. Beri kucing asupan nutrisi yang cukup. Saya beri TF ke makanannya dan cukup 1/4 vitamin untuk 1 hari. Selain itu, jagalah lingkungan sekitarnya agar tetap bersih untuk mempercepat kucing cat lover sembuh. Soju dan Koli alhamdulillah sembuh dalam waktu 3 hari. Tapi jika kucing cat lover belum sembuh saja dalam jangka waktu seminggu, sebaiknya dibawa ke dokter hewan. Oke, demikian sharing dari saya. Sehat selalu, Anabul.